Barefoot, Elf Denver, vegan tossut. Meillä on valkeat ja meillä on mustat. Ne on siis tekstiilist, krypsut, ninaosa ja kant. Kannaosa sellel valgel on siis sellisest kunstnahalaatsest materjalist. Pealt krypsudega. Sisetalg on eemaldatav ja see siis nahast ei ole. Ta on sellisest antibakteriaalne materjal. Ja väga kerged. Igat pidi painduvad. Saab rulli keerata, saab väänata. Ja mustad. Samamoodi vegan, nende ninaosa, krõpsud ja kannaosa on sellisest sametjast kunstmaterjalist. Samamoodi väga kerged, painduvad hästi. Ja samamoodi on neil sisetald, mis ei ole nahast.